noneho kureba RDF ivyora irepinga mushiki wa Denis Mukwege niba muzi kwasa gose nabyo byaranshobeye nta nubwo tuzakuzanira amahutu icyo cyo ndakigupromise njyanga pastura mureba nta buhutu afitemo ntabwo tuzakuzanira amahutu icyo ndakigupromise ijambo tutsi canke imvugo ya General Ekenge Sylvain avuga ngo umututsikazi ijambo iryo jambo rirakoze ibara mu burasirazuba bwa Kongo ndavuga ko ari cuka kidasanzwe cije ciyongera ku cuka cari gihari rije rihuhura ibyari bisanzwe vyarahuhutse vyifashe gute mu Rwanda kano kanya tuvugana n'umunezero amasabufa ari hanze kwa Olivier Duhungirehe Paul Kagame na bamwe bagize agatsiko k'inkotanyi bavuga ati intsinzi canke ico twashaka kirabaye aha niho nza kugira turabire hamwe ibijanye n'ubusesanguzi ibinugwanugwa canke nivyo babigaragaza uyu Ekenge yabivuze abitumwe yahurudutse yabivuze afise ifatiro Ekenge yabivuze ko ari umunyamoko yabivuze kubera yanka abatutsi yabivuze kugira kingira abakongomani yabivuze yisunze iki ubusesanguzi ni analyse turarabira hamwe sinza kuvuga nkuko Ekenge yantumye sinza kuvuga ko Paul Kagame yantumye sinza kuvuga canke umwe mu bayobozi ba East Africa ba Africa canke bisi bantumye turarabira hamwe twifashishije ivyagiye biravugwa mu misi no mu misi irangiye ingeso ihari imico ikivugwa niyo byo byarakomotse byose hamwe dufata agatebe twicare turabire hamwe turaza kurabira hamwe byinshi kubijanye nino mvugo turabe niyo bija bigana ariko imbere yuko ducira urubanza Ekenge canke tumuvivurira tukavuga ati yavuze byo reka mbanze ntangurane nino audio ni video ariko ndayiplayinga hano hama tugende gatanu kuri gatanu dukurikira ivyavuzwe ni abanaliste ni abanyarwanda bemewe na Paul Kagame kandi batumirwa mu rugwiro kenshi mwumva amajambo bavuga na strategy y'u Rwanda tuce tugaruka ku ijambo Ekenge yashikirije turarabira hamwe n'ivyo Duhungire hari karakwiragiza ku mbuga ngurukana bumenyi kuko ivyo Duhungire hari mu munezero udasanzwe malgré ari mu munezero udasanzwe ariko aruzuza urubuga rwa Twitter azana mango ngamadi commandement ngo y'abahutu ngo Habyarimana yakoresheje n'abari bamukikuje ngo ayo ngo ariyo yazanya amarere ngo 59 ngo azana amarere 63 ngo azana amarere mu 94 kuco bise genocide rero ibi imbere yuko ndabarandirira reka tubanze twifashishe ino audio abo barayumvise canke abo batari bayibuka reka twumvirize dukoresha nemera yuko abakobwa bacu bashobora gutuma u Rwanda rubi igihanganye muri Afrika tugafata Afrika yose tudakoresheje intwaro dukoresheje abakobwa iyo politike yanje ni mushaka mu yindi yisobanure kuko bya reka yisobanure unabyumva aha kwanza Ekenge murumva ko afise ukuri mugabo tukiraha gusa murumva ko Ekenge ivyo yavuze ati Olivier Duhungire wewe yavuze ko mu kuyica umujyi yavuze ngo Ekenge na leta ya Kongo ngo yisunza amabwirizwa 10 yakoreshejwe ko Habyarimana ngo gushika naho bashira mu ngiro ngo vya genocide yo mu 1994 ariko murumva ko atari kure n'ubu busesanguzi bw'abanyarwanda bwabo bivugira ko abakobwa b'u Rwanda ndaza tubirabire hamwe ko subwa mbere bivuzwe u Rwanda les femmes rwandaises est une arme bisanzwe bivugwa n'abanyarwanda ubwabo inakora turaza kuraba abategetsi muri Afrika abakuru b'ibihugu n'abandi benshi bagiye baragwa muri no mitego y'abanyarwanda kazi surtout je vais pas mentionner tutsi upa mugabo strategie yo gutereka abagore bobo ntaco bitwaye biravugwa mu karere biravugwa i Burayi biravugwa muri Afrika y'ubuseruko biravugwa muri Afrika yo hagati biravugwa isinzima ko umunyarwanda kazi kumukoresha hari n'umumama hariya nimba ari mukande hariya yagaragaye ayambira umugabo n'umunyarwanda kazi yayambira umugabo yayobora community kanaka amushiramwe amavi izo foto zarazungurutse avuga ati ngo mwabonye ya strategy yabo ukungene bimeze jize nibuka neza kare mukankiko canke uyundi ariko byose hamwe turaza tubirabire muri no busesanguzi tubandanye gato ino audio mwumvirize canke ngombe ndayitangure kugira sinsure kwivugiramo dukoresha nemera yuko abakobwa bacu bashobora gutuma u Rwanda rubi igihanganye muri Afrika tugafata Afrika yose tudakoresheje intwaro dukoresheje abakobwa iyo politike yanje ni mushaka mu yindi yisobanure kuko bya reka yisobanure unabyumva akagira ngo ni bya human trafficking ucuruza abantu ibi ni ibitekerezo byanje nta n'uwanabinziza nemera yuko kuba u Rwanda rwarateje imbere abagore mu nzego zose
tukaba dufite umugisha kuko dufite ababyeyi beza, abakobwa b'u Rwanda bose mbita ababyeyi. Uyu munsi ndaza kubwiza ukuri yuko abakobwa bacu nta bariyeri ihari, bashobora gutsura umubano n'amahanga n'ibihugu bitandukanye. Wewe buryo harimo abantu birirwa batuka baba slay queen, ariko ngiye mbafata nk'abantu bafite agaciro gakomeye mu bubanyi n'amahanga. bagomba kwiga bakigirira icyizere, aho basohoka rero banetworkinga n'abakomeye kuko ibihenze, kuko urumva abantu networkinga nabo n'abantu bashobora kugira icyemezo mu bihe bizaza mu bihugu byabo. N'abana uzabona n'abana ba ministre n'abajenero n'abacuruzi bakomeye, ubwo se urabona u Rwanda atarimo kurwagura bari abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Oya, ahantu sino hihanganira. Ubwo se urabona u Rwanda tutareko turagwagura? Murumva? Ubwo se urabona u Rwanda tutariko turagwagura? Reka tubandanye gato turahagaruka. Bazaba basempatiza mu Rwanda. Uretse gato. Noneho byaba byiza kurushaho. Niba babyarimo abana icyo gihugu tugifate. Tugira abayobozi b'abanyarwanda mu bindi bihugu play. Gene kigiye barenga urwo rwego rwo kuryoshya banabyare twashinga imizi. Itegeko ry'u Rwanda riri clear. Twemerera kugira ubugene igihugu. Umwana uvuka ku munyarwanda uwo ngo bari umunyarwanda. Tekereza rero Nigeria ubutaha wenda iyobowe vice president w'umunyarwanda uvuka ku munyarwanda. Icyo kintu muratumva ko dufite ababyeyi beza, abakobwa b'u Rwanda bose mbita ababyeyi. Uyu munsi ndaza kubwiza ukuri yuko bon iyo audio cyane kino kiganiro ni kirekire. Ni Kensi muramuzi n'abandi basasanguzi bari kumwe, ariko hari ikintu tukunda kuvuga tukacusanga twasidemo santima ariko arukuri. Iki kigwanisho c'abagore twanumvise abavuga ko basiga isumu mwene ngaha munsi y'umunwa wagenda kumusoma ukaburumye. Twanumvise strategy nyinshi bakoresha mu bana bakobwa b'u Rwanda, peu importe sinza gushimangira ku by'ubwoko ko je navuze ati zino generation zihari aba bantu bazanye ivy'amoko, aba bavyara bande nabande abantu banyotewe amoko. Muramumva Pacifique imvugo yiwe n'amoko, ba Alexi n'abandi benshi, ba Roza n'abandi benshi. Ajya amoko nibayatembane, nibayapfane, nibayahambe, babagombe barondera isanduku nziza ryo kubahambamwo, babahambane nari ya moko. Ariko sinje kuvuga ko nashoye kubatanga kugenda, ariko umuntu misi yose yamashira imbere tutsi hutu twa ivyo twe ntavyo dukeneye. Ariko reka tukoreshe umwanya ico kintu kiba kica. Ni nkuko hoza breaking news kijanye n'umutwa turavuga turadebatinga, kandi ucusanga wagiye muri source yabiga bintu ngo bagenda gute barabakumira babumba inkono, nta kintu kimwe usimba. Sinzi rero gituma iyo haje ikintu nk'iki ku mututsi cyangwa mututsi kazi haba alerte. Sinzi gituma iyo haje ikintu nk'iki ku mutu cyangwa ku mutu kazi haba alerte. Ekenge mu majambo yavuze aparo yuko bashatse gukuramo ijambo tutsi kazi ariryo tutsi bakagira ikintu kininiya. Ekenge kuba yabwiye ati je rero ngomba nje kuri analyse za Ekenge sindarigaruka ijambo giwe, ariko ndatwa mwagyumvise aho yavuze ati abanyarwanda strategy ya infiltration bakoresheje hano muri Kongo ntidushaka kibandanye. Niko yereka aravuga kuko nahari muri suspension yarimwo no mu bariko ramubaza byagenze gute uvuga ari amajambo yatanze nyinshi clear kandi abonyene bagiye kuyitahura. Nimuze mutangare Ekenge agarutse mu buyobozi yararimwo canke bakamuha handi, ariko Ekenge nimuze mutangara adafunzwe kuko mudafashe extrait canke mu mwihutisha mu byo yavuze mugiye kumviza logique yakoresheje. Ni ibinyene abanyarwanda ubwabo bariko barivugira, ni ibinyene abanyarwanda ubwabo bariko barivuga. Ekenge yavuze ati baratubesha bakaduhereza abatutsi kazi aba bana b'inkotanyi surtout kuko kenshi uzosanga ndabivuga biri clear birazwe no kumbuga ngurana bumenye birahari. Baravuga ko ngo ni barebare muzandirimbo abatutsi ni beza Imana irabemera n'ibindi byinshi bigenda bitandukanye. Sinzi ko mu gihe bo bariko barivuga nta kosa ribaririmo, ariko bavugwe n'undi muntu ugaca usanga ubwo bwoko bubaye alerta. Ariko ntibwabaye alerta kuko Ekenge yavuze nabi, bwabaye alerta kuko isanzwe ariyo option, isanzwe ico gikoresho bakoresheje kugira bavogere ubusugire canke bavogere territoire isi agataka k'uburasirazuba bwa Kongo ka Kongo muri rusange. Nico gituma byabaye très alerta ikivuga ati ya coupe ya epe yacu dusanzwe dukoresha hariya muri Kongo barayongereye ubugi. Ekenge arayikarishije kandi ubu reka tuyisubize kuri tere twongere tuvyure ijambo tutsi acarazana n'amandi mango na madima commandement
kuva nkura niho nkivyumva niho nkibibona ngo di commandement ngo z'abahutu ngo zakoze muri genocide ya 50 ngo zatumye abatutsi bahunga 59 ngo 63 mu 94 ibi biri kuri Twitter ya Olivier Duhungirehe gende murabe canke ndabashirire hano tubirabire hamwe rero uko biri avuze ko fais attention ne pousse n'importe qui kuvuga ati ngo ubumwe ntibuhabe ntibugira ukuntu ikigoye nuko bizogora gutandukanya uwaje ari umu espione kuko aba espion bariho si mu Rwanda gusa si Congo si Australie si Israeli si Etats-Unis si Russie si za Chine n'ama Japan n'ahandi les espions existe muribuka ko bavuga no kugira batambure iriya bombe Amerika yatarashe muri Gaza mu conflit ya Gaza na Israel nimba ntihenze uwagiye kuhapresiza hariya hantu Amerika yarashiriya bombe yari umudamu bisigura rero ino strategy irahari Ekenge yoba yazize ko yapreshije abatutsi katsi kumbure je nivyo nagerageje kuguma subira muri rya jambo rya Ekenge ndabikosa yakoze rihari gushika naho boko arerta Olivier Duhungirehe imbuga ngurukana amenyi zose z'u Rwanda zigahaguruka zikamerereza ukamengo ni kintu kirekire akoze iyo yavuga ati ni mubice abatutsi katsi gende mukerere canka abatutsi gende mukerere nari kuvuga ati ararengere iyo avuga abahutu gende mukerere abatutsi kazi abahutu kazi kerera yavuga ati aho kabisa arerekanye uruhande barimo ariko kuvuga ati prenez des précautions en plus iyindi angle je ndabibonamo tugaruke gatoyi mu bintu by'amadini hari amadini akubwira ati ntukashingirwe nanaka akarorero mugaba mizirima bamba barira je ndafise témoignage y'abakuzine biwanje yazanye mu fianso mu kirisu nako ndakivuge neza yazanye mu fianso mu kirisu bamubwira tukarongorwa n'uriya ntukira umwana we wacu bitaniye nuko uzana umukazana w'umuhutukazi bakakubwira bitaniye naho uzana umukazana w'umututsikazi bakakubwira ati ukarongora uriya wapi bitaniye si hari amadini ngaha kubwira ati nimba je niko ndirinda kuvuga amadini nimba uri muri ino eglise uzorongora umukobwa wo ngaha ntibabuze baruzuye nimba uri muri ino eglise uzorongoragwa n'umuhungu wo ngaha ntibabuze baruzuye nta munyamahanga dukeneye saosi ni namoko nivanguramo iyo ni ibintu vya moko kuko amoko biyumvira ngo namazuru ngo nabahutu ngo nabatutsi n'abatwa no amoko arafata race urukoba amoko arafata religion amoko arafata ibintu vy'amatribi n'ibindi vyinshi bakubwira ibintu vy'amoko ni akagwi k'abantu kari hamwe kari semblable kari victime yakandi kagwi kari semblable nk'akaroro muri Sudani aba Sudani bako barica abasudani birabura abara bako barica birabura ça c'est génocide ni ubwoko ni ibintu vy'amoko ivyo rero benshi biyumvira ngo ubwoko ngo bufatira ngo uri kuri utututsi twa no ariko ni ko ndabiza kugira twumve neza ko ikosa giyo nuko yabivuze mu gihe kidakenewe kuko ubu conflit hari u Rwanda rwarivugiye neza Paul Kagame yavuze ati nous sommes allés au Congo kugira tuvuganire bene wacu b'abatutsi b'abakongomani b'abarwandophone Kagame do sa bouche Olivier Duhungirehe yabiririmba misi yose twagiye hariya tuvuganire ubwoko bw'abatutsi bw'abakongomani buvuga ikinyarwanda meka bo babivuze bo bacha bumva ko resulta ica iba iyihe umukongomana aca yicara yicunza avuga ati je rero ntari umututsi ntibaje kumvuganira naho no muri Goma ubu birahari baravuga none ko mwavuze mwaje kuvugira umututsi ko twe turabakongomani bababembe babafurero bababangu bangu umva muko muratuvuganira biri hehe ko ari cyo gituma tuguma dutogwa twica nkaca nongira nkabaza uyu Olivier Duhungirehe kano gace mukamuhe Olivier Duhungirehe wewe ndakubaza iyo uvuze ko umugiye muri Kongo kugwanira agateka k'umututsi ariko ararenganwa uba witeze kundi mukongomana atari umututsi muri Kongo yumva gute ça c'est 1 2 ubu wonyereka mu mazone ari occupé na RDF inkotanyi M23 ibiziga by'abatutsi biriko birapfa nta bashyari mugabo ahantu uzosanga abantu baboshe baboheye amaboko imugongo bakubiswe imihini bakubiswe amasekuro bagize ibiki c'est Congolais abanyababangu bangu abafurero abashi n'abandi benshi bagenda batandukanye nico tubanda kuvuga ati mushaka ko ibi bintu hari ibintu muzosuleva mugasanga muri ko muratuma mbere kuko jewe ukungire ndabibone nuko intambara izohera en faveur des Congolais sindiko ndavuga ngo umukongomano uwe n'uwe iyi intambara izohera en faveur des Congolais ndiko ndiyumvira
ibintu muzo mwaramaze gucana hariya mu burasirazuba bwa Kongo bizogira ingufu zigera hehe ni bande bazoba victime mu gihe intambara yaheze en faveur de Congolais. Nco tuba ari ibintu hari ibintu abanyarwanda muri ko murakora siritizi inkotanyi mutabona ko d'ici 10 ans 20 ans 50 ans bizoba ari umuriro. Hato hari abantu akagwi k'abantu kadatambuka kubera iki vuzatise mwe muri baza ko mwara mugiye kugwanira umuntu leta zunze ubumwe za Amerika zivuga ati turugaye ambassade izina munyamerika wese uririnde gutahe muri Amerika. Kandi ikindi kintu badatandukanye be mutandukanya nationalité n'ubwene gihugu la terre kuba bisa bari muri Kongo bavanye niyo myaka bagiyemwo niyo kuba banomade kuja kurima korora n'ibindi byinshi faso bagiyemwo yose ntibikugira kuri umukongomani. La nationalité ne te fait pas être umuntu w'ico gihugu bwego no jendo murundi ntakira nationalité y'ubunyamerika je reste burundais baratanguza burundo américain mutegere neza ndonye y'ububirigi ni bergo ni burundo berge canke bergo burundeze sinzi ariko akantu k'igihugu cawe kagumako kwera kimutagafuta Burundi mutandukanye rero nationalité n'umuntu mwe nagataka ihano ngomba gushika reka kugira dukoresha ama example ari concret ahari tuvume dukoresha amajambo gusa umvirizo no muntu nawe uyu nanje nakwemeza ngo ntabwo twaguhemuza ntabwo twagwemeka ntabwo tuzaguhemuka nubwo tuzakuzanira amahutu icyo cyo ndakigupromisira ntabwo twaguhemukiye ntituzona guhemukira nta nubwo tuzokuzanira abahutu. Uretse duhungire ndakeneye uriyajisinge kuri no post kuko je vais poster ça sur Twitter ndagutaginga ucuza uvuge icuyu nawe yari karavuga. Pourquoi c'est alertant quand on parle de Tutsi? Pourquoi c'est pas alertant? Ndiko ndavuga kote y'u Rwanda mu Burundi twebwe turashima Imana ko ibi nta bigihari nama nababwiye uzosanga umuntu yitwa Kadogo, uzosanga umuntu yitwa Mwaraba afise inzobe, uzosanga umuntu yitwa Mututsi ari muremure, uzosanga umuntu yitwa baritana amazina yose bagomba mu Burundi ni Ales. Mukabare baricara ku meza bakanacokozana, mukabare baricara ku meza bakanatebura ivyanabaye mu 1993 72 amagume 1995 98 mu Burundi ivyo barabivuga Ales bakwati shakira gihe kweri ubu ntimwodugishobora ugasanga ni nta ninzigo nta niki mugabo ugasanga les extrémistes abantu raka kantu kitwa extrémiste niko nkwezi y'amarere n'ubu uye nimba hari abanyarwanda bakora kurikirana kino kiganiro muje muri ville murahengere weekend murabubare bwose bwo muri ville muje mukamenga aho bita za Mutwenzi za Gera Plaza n'ahandi henshi atandukanye muje muri side gose za Kanyosha Ruziba mugende za Rumonge Makamba muduge Ngozi mu muce Bururi Mwaro Rutana Songa muce za Mayuyu mugende hehe hiyo za Kirimiro n'ahandi henshi agenda atandukanye mugarukimbo mugende Bubanza c'ibitoki muzosanga bicaranye mu bubare ari bamwe n'ivyo bintu baravyibagiye. Mbere ibi bintu vy'amoko bigarutse ko ari intambara ya Kongo aho Rwanda ruguma rurimba tutsi. Kwa usanga rero ucumengo abantu kumengo bagomba kutuzanira bimwe vya kera abarundi barajya barima hamwe umwe akubita isuka ngaho ndagakubita isuka ngaha ibi iye ndiko ndabivuga à l'endroit des Rwandais ndiko ndabibwira abanyarwanda ni mucire rino sumu ni ribi kuko zino nkotanyi nizohoraho kandi ndababwire ko bino bintu bitazoborohera mu myaka ikurikira. Reka rero tubandanye twumva uno muntu turamureba ntabwo utafitemo ntabwo tuzakuzanira abahutu cyane cy'ubupromisi ntabwo uzareba umutu muri urugo nasani ntabwo uzabona interpreta mu bukwe bwanjye avuga uruganda icyo ndakikurahira amahanda nasa Imana iguha umugisha ndewe datangiye yapfuye mfite njya mu kwezi kumwe. Bon ndizera ko mwumvise aya aba n'abanyarwanda toujours kubera iki bo bari Ales amacakubiri sinza abanyasiritizi inkotanyi hazobageza kuryoherwa ngo Ekenge yavuze umututsi kazi mukarerita mugabo uyu mu rubanza agahagarara imbere y'abantu akavuga ati senge sinaguhemukiye sinzonaguhemukira murabe raba umukwe wawe dore sinzokuzanira umuhutu Ales ukamengo nta nicabaye nta na deba evo uyu nawe Kensi akaza uko nyene. Reka tugende kwa Evode naho senateri
umukenguza amateka Evode twumve nawe avuga make. Sanze ahantu umuganga uriya witwa Denis Mukwege muri testimony yabwiye bariya badepite b'Iburayi, yababwiye yuko ngo buri minota ine ngo RDF ngo ibi viyo uyu mugore w'umunyekongo buri minota ine babyandika muri resolution, sibyo? Noneho kureba RDF iviyora irepinga mushiki wa Denis Mukwege niba muzi uko asa rwose nabyo byaranshobeye. Ariko ikigaragara nuko arangije aravuga ngo arasaba ko barinda ibitaro. Yes, mundi atkomaje kuyumvira Evode nawe ivyavuga, aravuga atakujya umunwa ngo mbega nguriya mushiki wa naka ngo nawe nyene ngo ari mu bafata ku nguvu ngo bari basakuriya gute sabana basagute aya macakubiraya aya ikigutangaza abantu bari imbere mu vy'amoko mu Rwanda ce sont abantu ari ubwoko bunyuranye n'ubwa Paul Kagame. Olivier Duhungirehe ubwoko bwa bunyuranye n'ubwa Paul Kagame. Uyo Evode wewe sinzi ko woronka naho bamukwitse mugo basanganwe muri kimbere mbe uyu Evode ari bagiye akiri mu buhungira ataraza kwifatanya n'inkotanyi gushika none munsi amakenga aracahari mu nkotanyi. Olivier Duhungirehe wokorana gute n'inkotanyi bavuga ko inkotanyi arizo zakwiciye bakongera bakabaza Evode wagarutse gute gukorana n'inkotanyi mu gihe rero wavuga ko Kagame yiba amato amajwi atawamutoye aforce abanyagihugu. Ndabibuka hari muri 2000 Kagame avuga ngo bamutoye ku majwi 93 2000, yes hari muri 2000 ngo nawe ngo mwashaka batorende. Evode nawe ati ntogenda uravuga ni vyinshi uri hanze ndani yumvira mbega izo nkotanyi baza ko zibagiye. Hari jambo Paul Kagame yavuze ati umuntu atsitara ku nkotanyi ni gahera Duhungirehe Evode mwicare mubizi ko ni gahera kwa Paul Kagame ku nkotanyi. Reka rero ngaruke kuri commentaire zimwe z'abakongomani bagize kuri page ya Olivier Duhungirehe aho yagize ati ya postinze ibinyene d'abord avec ko Olivier Duhungirehe yanditse ati pour les plus jeunes qui ignorent encore les 10 commandements des Hutus qui ont inspiré le général Sylvain Ekenge. Nivyo ndababwira ngo amabwizwa 10 y'abahutu ngo yakoze mu 59 63 ahitwa Gikongoro ngo 90 mu 90 ngo kuri Hassan Ngeze yavyanditse muri journal. Aya mabwizwa ngo yanditswe mu 90 ngo yanditswe na mu journaliste yitwa Hassan Ngeze ku kijurnal ku kinyamasha makuru citwa Kangura. Hanyuma rero tugende ku vyo yishuwe kuko yishuwe Yishuwati Ephraim de Alanga yanditse ati citoyen ministre abwira Duhungirehe we wa mushikiranganjiwe nous cherchons la désescalade et beaucoup de maturité de part et d'autre ko zagerageza kwigira abantu bakuze bamwe bakuze abandi mukarondera ama escalade mukarondera sinzi mukungene mu bacira imanza canke muhenga mu kuntu si l'agression n'avait pas eu lieu ngo iyo mutatera burasirazuba bwa Kongo mutatera muri Kongo uyu mugabo niko yishuye Duhungirehe tout ceci ne serait pas de détails de l'histoire que de détails de l'histoire ngo ibi vyose ngo ntivyobaye ngo mutumwe mututwaranze amateka histoire mutwaranze vyabayeho. Akabandanya avuga ati le génocide de Tutsi est un traumatisme pour tout être humain et personne ne peut le nier. Ngo genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda ngo ni traumatisme ku muntu wari wese umuntu ndavuga umuntu ko kandi nta uvyanse ngo seulement n'a fait pas un prétexte pour justifier le fait d'envahir un état voisin ngo ariko ntimuzobikoreshe cyane ntubikoreshe ngo ibe motive yo kuja gutera canke kwinjira kuviola l'intégrité territoriale ubusugire bw'igihugu c'abandi igihugu kibanyi et causer sans le vouloir un autre génocide ngo mugaca mugira ko mukanakora n'indi génocide aca gushiraho ibiharuro 10 millions de morts et 2 millions de déplacés ngo ivyo bimo ko murakora amaze kwica abantu bagera ku miliyoni 10. Genocide yo mu Rwanda ivuga ko yatwaye abantu bangahe ucu compara para uyu nuko yavuze 10 millions amaporo yawo nageze mu miliyoni 200 arenga agacavuga ati ngo 2 millions
de déplacés mu Burundi murabona agaheruka kuba aha Kamanyola, Sange, Ruvunge, Uvira n'ahandi henshi bose bari hano mu gihugu cyacu ciza cy'u Burundi mwarabonye dushika kubaraba makando transit acavuga ati ça ne suffit pas ibi mumaze gukora ubu bwicanyi aba bahunze ça ne suffit pas ntibihagije arongera agashira kakavuga ati j'ai rêvé des Rwanda en paix avec la RDC et que les peuples vivant en harmonie se mariant les uns les autres mugabo ibi ntibigenda gukunda mubandangije mukoresha zino strategie zanyu uyu yitwa Ephraim de Alanga Twitter yiwe iri verified nimugende mu murabe mutando kugira mu vyorohe kumuronka akaniko nshize ko kugira muze kuraba Twitter yiwe iri verified ha mu wundi yamwishuye witwa Mukatar Mwamba yanditse ati we are not in Rwanda ntituri mu Rwanda we are in DRC turi muri Congo we have advised our nation to love their loyal citizens those who willing to marry Tutsi from Rwanda they should be careful ngo turi mu Rwanda turi muri Congo ngo tegetswa guhanura abana biwacu canke Congo yiwacu gukunda abiwabo to love their loyal citizens kandi ni droit yabo kuvuga ati mu Congo irimwe abantu benshi ni muraye murongorane entre vous kugira muninde mujabuka hakurya ni ibintu by'iwabo ni byabo nyene nkuko avyivugira to love their loyal citizens those who willing to marry Tutsi from Rwanda they should be careful that's all achavuga ati nuwoba yifuza kuja kurongora abatutsi kazi cyangwa kurongorwa n'umututsi wo mu Rwanda ni droit yiwe agusa ategerezwa kuba kugenda yitonze they should be careful aha numva ko muri ko muronona abantu bamaze kuvuga ati nimwashaka kuja kurongora ayo naho ba precisa the Tutsi from Rwanda you should be careful abamvuga ngo nivyo niko ndifondera hengi ariko reka ndayibashirire ko na hano kugira bigende neza abandanya avuga ati that's all why all of you are panicking for the Congolese issues stay away from Congolese concern deal with your country achavuga ati nje to panikinga kubona sinzingira we yashatse kwati ko babuze isoko hariya reka bakongomani barongora biwabo n'umukongomani azoshaka kurongora umunyarwanda kazi cyangwa umunyarwanda umukongomani arongorwe n'umunyarwanda abe careful avyitondera bigendemwo gahoro ngo nico itakumbure muko murapanikinga mubura amahoro muvuga amajambo menshi ngo reka bakongomani ngo jakure stay away from the Congolese issues and ngo mureke ngo away from Congolese concern deal deal with your country ngo raba nibiraba igihugu canyu hari nundi yitwa Mambo Sio Mazuri replying to Olivier Duhungirehe yavuze ati monsieur Duhungirehe vous avez récemment dit que le M23 était formé essentiellement de Tutsi ngo mendone ngo Duhungirehe ngo warivugiye uheruka kuvuga ubushitse ko M23 irimwo abatutsi ikubiyemo ihurikiyemo abatutsi essentiellement des Tutsi qui revendiquent leurs droits Nivyo nimyanya n'abatanga kubabwira muri introduction bavuze ko bagiye kuvuganira abatutsi b'abakongomani kubafasha ntibabahonye kandi ngo M23 ngiro abatutsi bagwanira agateka kabo muri Congo utegerere kungena camubwira ngo dites-nous quand ils viennent chez nous soutenus par vous Rwandais pour tuer et semer le chaos vous vous attendiez à des discours d'amour hypocrite reka rero ndeke kubarandirira ariko murumva ko kino kintu baguma bakoresha ino arme mu Rwanda vuga intwaro ino ntwaro mu kurangiza rero nagomba ndangize vuga ati
twihweje ivyo Ekenge yavuze ntiyarengereye, nta guteranya canke gucocera ibintu vy'amoko, ahubwo Ekenge yasa n'uriko arakeburira nk'uko nawe nyene wumva babivuga mu makomantere, abakongomani biwabo bicunge ntibibandanye biba bimwe vyaba vya infiltration biciye mu badamu, ariko akagaragaza ko arajishingwa nuko hobaho kuba makini, kuba magabo. Ijambo rero tutsi na tutsikazi niryo ryaciye rya leta, kuko risanzwe ariko riko rirakoreshwa muri no ntambaro iri hariya muri Kongo, mu burasirazuba bwa Kongo. Ico twifuza rero, ico nifuza Frère Patriote nukunwana duhereye mu Burundi, mu Rwanda, muri Kongo, surtout Uburundi n'u Rwanda d'abord niho hari tutsi hututwa, ahandi baramoko arenga 10 20. Rero hano ibintu vy'amoko surtout tuko turemvita abanyarwanda, je invite les Rwandais kurengera ibintu vy'amoko, kubona umengo ntibo kwiga mu mashuri agizukuna kuriya, ivyo yari histoire ibikorera mu Rwanda, yari histoire y'ivyabaye mu Burundi. Kera no wumva ngo baragupima amatwi, kera no wumva nta section yiga banaka, kera wumva kunuku, kera baravuga ngo n'abahutu mbere ngo ntibanwa n'amata, ngo bari allergique, ngo lactose n'ibindi vyinshi. Mwaravyumvise mu madeba bagenda baragira ba Pacifique ni nahazwe, mwarumvise ivyo wa mu extremiste hariya Bwejeri Jean avuga ibindi byinshi bigenda bitandukanye. Rero ico mvuga abarundi, ino mitego twe ntituyigwemwo.